tant de monstres inconnus mangent le ciel étoilé. Une ombre gigote autour de moi, ce n'est pas la mienne. Éblouie par ton obscurité, ardente est ma peine. Fragile et vile et l'éphémère du moucheron vole dans l'aveugle qui voit ses propres yeux, ses propres ailes de Cupidon. Pourquoi a-t-il fallu que tu me parsèmes du plus noir des feux? Soleil glacé, au rayon fourchu, épave de son demeure, que reflètes-tu? Moi, l'infidèle à son propre sort, agenouille-toi et avale sans cesse ses corps de mille copies, sois-en sale, sale et sous, en sentir un terrible serpent grimper le long de la colonne de ton esprit, écarteler ton cœur, voler déposer un venin rubis de douleur enfui. Muselé par ton absence, explique-moi comment ne pas avoir une chienne de vie. Comme un loup, je hurle à la lune de tes souvenirs pleines et reluisant ton sourire, coincé dans mes pieds, traînant dans le couloir du temps. Le château de notre amour n'aura jamais été construit. Pourtant, moi, je m'étais déjà couronné roi. Je pensais même que c'est toi qui l'avais fait, ô ma reine. Maintenant, gère déchu dans les douves jamais creusées, mais que je creuse de notre vie perdue. Oh, qu'on me dise que je n'ai pas fait, qu'un chevalier me tend de la main, qu'une prêtresse me tue. Muselé, muselé par ton absence, explique-moi comment ne pas avoir une chienne de vie. Comme un loup, je hurle à la lune de tes souvenirs pleines et reluisant ton sourire, coincé dans mes pieds, traînant dans le couloir du temps. Oh, le public brumeux et sourd autour de ta voix. Le long de la ville, des trottoirs endormis, éclairés, je pavais à pavé de mort à mort, aucune trace de pas, les yeux dans les poings clos au ciel, le ciel noir, en plein jour, arrête de me suivre, désespoir d'âme. Tant de monstres, sans pudeur, la cage n'est pas au fou, histoire d'un dieu qui n'était que microbe, même la lumière de l'ombre est floue. Ouais!